Чидӕр иттӕг хорз зоны уый, ӕмӕ ирон литературон ӕвзаджы бындур ӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты Къостайы уацмыстӕ, Къостайы уацмысты ӕвзаг. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ афтӕ ӕмбарынц уый, ӕмӕ, дам, ӕрмӕстдӕр арфӕйагимӕ хауы. Уый раст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ иугӕр уацмыстӕ кӕцыдӕр фыссӕджы уацмысты ӕвзаг литературон ӕвзаджы бындур ӕвӕрд ӕрцыдис, уӕд уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ уый фыццаг ныффыста кӕнӕ дыккаг хатт дыккаг поэт уыди, дыккаг фыссӕг уыди, ӕртыккаг уыд, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уый тыххӕй ӕмӕ уыцы фыссӕгӕн йе взаг, йӕ уацмысты ӕвзаг иннӕ фысджыты уацмысты ӕвзӕгтимӕ абаргӕйӕ вӕййы бирӕ хуыздӕр. Ахӕм ӕвзаг ис растдӕр Къостайы уацмысты ӕвзаг ахӕм ӕвзаг у, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаджы ӕппӕт стилистикон ахуырстӕй у ӕххӕст, ирон ӕвзаджы ӕппӕт нывофыстон фӕрӕзтӕй у ӕххӕст, ӕмӕ кӕд хӕрз хуымӕтӕджы дзырдтӕ сты, уӕддӕр уыцы дзырдтӕ сты иттӕг хъуыдыджын ӕмӕ иттӕг арф цардамонӕг дзырдтӕ, зӕгъгӕ. Къоста сарӕзта атрибутивон конструкцитӕй инверсион конструкцитӕ, зӕгъгӕ, бӕрӕггӕнӕн ӕмӕ бӕрӕггӕнинаг дзырды ирон ӕвзаджы уый тынг активон у ӕмӕ бӕрӕггӕнинаг дзырды рахаста размӕ фыды зӕронд кӕнӕ кӕрцыгӕрид ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афтӕ ма зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ мивдисӕгбӕттӕг ирон ӕвзаджы ӕруадзӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн не нтысы. Ӕмӕ мадӕр хъуамӕ ӕруадзӕм, хъуамӕ бӕттӕг мивдисӕг бӕттӕг йӕ бынат уа. Фӕлӕ Къоста сарӕзта ахӕм диссаджы афоризмтӕ мивдисӕг бӕттӕг ӕруадзгӕйӕ, ӕмӕ сӕ абон дӕр мах пайда кӕнӕм, зӕгъӕм, дзидзидайӕн мад, фос, хорз фыййауӕн фос, магусайӕн цӕф ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Уыдон сты Къостайы арӕзт иттӕг хъуыдыджын сты. Зӕгъдзынӕн ма ноджыдӕр уый, ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтӕм куы ракӕса адӕймаг, уӕд дӕ дисы фтауы, цас егъау ӕрмӕг дзы ис этнографийӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон та райхалинаг сты ӕнӕмӕнгӕй фӕлтӕрӕн. Мӕ мӕ фӕнды ӕрмӕстдӕр иу цалдӕр дзырды зӕгъон ӕмдзӕвгӕ ӕнӕхайӕ. Мӕиры фӕсивӕд, дӕ цинӕй дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Ацы рӕнхъ фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард цы нысан кӕны халӕма? Фӕластон нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕрццаг хъуыдӕвдисӕг ӕмӕ ӕвӕрццаг хъуыдӕвдисӕг кӕмдӕр астӕуӕй ис. Астӕуӕй уымӕ зӕгъын, ӕмӕ йӕ нӕ фӕндыди ацӕуын фыссӕджы, нӕ фӕндыди ныууагътаид йӕ райгуырӕн бӕстӕ, фӕлӕ уӕддӕр бахъуыдис ацӕуын, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзуры фӕластон, саузӕрдӕ та ацы ран ӕвдисы мӕгуыр, ӕнкъард зӕрдӕ. Хе афтӕ ма иннӕ рӕнхъы дӕр цыма мын кӕндзынӕ, дӕ цӕстыты сыгӕй ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Раст зӕгъгӕйӕ, стыр этнографи ацы рӕнхъыты мидӕг, уымӕн ӕмӕ мах зонӕм, ирон адӕм ӕнӕхъӕн ӕрмӕст Кавказы нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ахӕм адӕм нӕ уыдзӕнис, ирон адӕм мардӕн цы цыт кӕнынц ӕмӕ цы кад кӕнынц. Цӕссыг бирӕ хӕссы, ӕмӕ кӕцы мардыл нӕ фӕкӕуынц, афтӕ тынг мӕ цӕссыг нӕ фӕкалынц, уый та цыдӕр афтӕ ӕппӕрццаг хъуыдытӕ сывзӕрын кӕны, чи фӕцӕуы зианмӕ, уыдонӕн, зӕгъгӕ, сӕ мӕрдтӕм цӕссыг дӕр нӕ хаста. Уымӕн стыр нысаниуӕг ис уый тыххӕй, нӕ мӕ бирӕ фӕкодтой, уый тыххӕй дӕр ӕмӕ ма дон сыгъдӕгдзинад стихи у нӕ раг-раг фыдӕлтӕм. Иннӕ рӕнхъыты, зӕгъӕм, ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Цӕуыл дзырдӕуы та, хъизӕмары цард кӕй кӕны, мах ӕй зонӕм иттӕг хорз уый, ӕмӕ нын хӕстӕг и, хион и, сыхаг нын ис, ирон адӕмӕй дзурын ис, ӕмӕ хъӕрмудӕй куы нӕ цӕрай дӕ адӕмимӕ, уӕд зын у дӕхи цард, уӕд зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ӕндӕр адӕмы хсӕн та ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕй та ноджы зындӕр у. Ӕмӕ зӕгъгӕ, сындӕггай хъизӕмаргӕнгӕ мӕгуырӕй ӕрвитын мӕ бонтӕ. Афтӕ ма дарддӕр мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг. Цӕуыл дзырдӕуӕм та? Ам дзырд цӕуы, ӕмӕ нӕ раг-раг фыдӕлтӕм, суанг ма артариӕгтӕм дӕр арт нымад цыдис иттӕг сыгъдӕг стихийыл, тыхджын стихийыл. Ӕмӕ кувгӕ кодтой. Уыцы ӕгъдау кувыны ӕгъдау нӕ, фӕлӕ ӕрхӕццӕ ис абон махмӕ, ӕмӕ ног мардӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕртӕ изӕры йӕ риуыл скӕнын цард. Цӕй тыххӕй? Уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ адӕммӕ бирӕ ныхас ис тынг. зӕгъгӕ, йӕн тӕрсынц хӕйрӕджытӕй, дӕлимонтӕй, тӕрсынц ын, зӕгъгӕ, лӕсӕгӕй дӕр мӕн дӕр ахӕмтӕ. Фӕлӕ уый бауырнинаг хъуыддаг нӕу, хуыздӕр уыдзӕни, афтӕ куы ӕнкъариккам, афтӕ куы ӕмбариккам, зӕгъгӕ, йын сыгъдӕг кӕнынц йӕ уд а дунейы, уымӕн ӕмӕ уый мӕнг дуне ацыди ӕцӕг дунемӕ, мӕ уый та ӕнӕмӕнгӕй дӕр тӕригъӕдтӕй уыдис, иу адӕймаг дӕр нӕй, цардӕгас адӕймаг нӕ, мӕнг дунейы, кӕцыйӕн тӕригъӕдтӕ нӕ вӕййы, зӕгъгӕ, мӕ ницы тӕригъӕд скӕны. Ӕмӕ уыцы тӕригъӕдтӕ, зӕгъгӕ, ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ йын арт кӕнынц йӕ риуы. Афтӕ уымӕн зӕгъын, ӕмӕ куадзӕнты Куадзӕнтӕм ма цыппар боны куы фӕхъӕуы, зӕгъӕм, цыппӕрӕмы, уырыссӕгтӕ уый ходынц чистый четверг. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр изӕрӕй скӕнынц фӕсивӕд ӕртытӕ, мӕ уыцы ӕртытыл фӕгӕппытӕ кӕнынц. Уый дӕр афтӕ ӕмбарын нӕ хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ цавӕрдӕр ӕхсызгон нын у, ма гӕппытӕ кӕнӕм. Фӕсивӕдӕй чи зоны, сӕхӕдӕг не мбарынц, фӕлӕ хистӕр кары адӕм ног гӕппытӕ кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ уыдон кардзыдысты, сӕ бон уыйас нал у. Уыдон ӕрмӕстдӕр кувгӕ кӕнынц, цӕмӕй сӕ тӕригъӕдтӕй сӕхи сӕрибар кӕной сфӕлдисӕджы раз. Мӕ хӕуи дӕр артӕн цыд кӕнын у ӕмӕ арт сыгъдӕг кӕй кӕны ӕмӕ тӕригъӕдты кӕй судзы, зӕгъгӕ, хӕуын баст у. Кӕй чызг мыл скӕндзӕн зӕрдӕхъарӕг, кӕй кӕуын ӕриздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр сцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг? Чи уадздзӕн мӕ дугъы и бӕх? Диссаджы дзырдтӕ тынг. Фыццаг дыууӕ рӕнхъы чи сты, уыдон фӕстаг дыууӕ рӕнхъ сын дзуапп кӕны уыдонӕн. Ацы ран дзырд цӕуы чызгыл ӕмӕ Ирыстоны, уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстоны ӕнӕмӕнгӕй дӕр сылыстӕг, сӕдӕ сылыстӕгӕй фондз гӕнӕнимӕ ма зона фӕндырыл цӕгъдын. Уыйӕдтӕмӕ иннӕтӕ иууылдӕр цӕгъдынц фӕндырыл. Ӕмӕ цӕмӕн цагътой фӕндырыл? Ӕрмӕст сӕм афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ абоны бон дӕр нӕ инструменттӕ, музыкалон инструменттӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фӕндыры зӕлтӕ бынтон ӕндӕр сты. Фӕндыры зӕлтӕ фылдӕр цавӕрдӕр национ ӕнкъарынад амонӕг сты. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, чысылӕй нӕ хъӕуы уыдис ӕртӕ кардзыд зӕронд сылгоймаджы. Ӕмӕ-иу уыдон исты бӕрӕгбон ахӕм ерыстӕ-иу райдыдтой, ахӕм кӕрӕдзимӕ, зӕгъгӕ, фӕндырӕй цӕгъдӕн, чи хуыздӕр азардзӕни, чи хуыздӕр ацӕгъддзӕнис. Диссаджы этнографион дзырд у, чи цӕгъддзӕн, кӕй фӕндыр сцӕгъддзӕн, зӕгъгӕ, мӕ иунӕджы зарӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хацыран ӕфсымӕртӕ, фыд, ӕфсымӕр, кӕнӕ хъӕбул, фырт, Уыдон кӕддӕриддӕр нӕ фыдӕлты царды хӕцгӕ кодтой ӕмӕ иу ӕзнаджы ныхмӕ тох кодтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ сылгоймӕгтӕ-иу райстой сӕ фӕндыр ӕмӕ-иу афтӕмӕй сӕ мысинӕгтӕ дзургӕ цагътой фӕндырыл. Ӕмӕ хъарӕгмӕ зарӕг ацыран фыццаг рӕнхъыты хъарӕг ӕмӕ дыккаг рӕнхъыты зарӕг баиу сты. Ӕмӕ ирон зарӕг, уый мӕнӕ абон бардон зарджытӕ куы фӕзындыс, уӕд нал хатӕм мах ирон зарды ад ӕмӕ ирон зарды ад ӕмӕ йӕ нал ӕнкъарӕм. Фӕлӕ уыцы зарджытӕ чи уыдысты, уӕды зарджытӕ, уыдон национ ӕнкъарынад тынг хастой. Кӕнӕд мын йӕ цӕрӕнхъытӕ мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ чи уадздзӕн мӕ дугъы ибӕх? Этнографион ӕрмӕг дын куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ирон адӕм цытӕ ӕмӕ кадӕн арӕзтой цы зынгӕ адӕймаги куы фӕзиан, зынгӕ афтӕмӕ бинонтӕ зынаргъ адӕймаг, комбӕстӕ зынаргъ адӕймаг, уӕд-иу ӕнӕмӕнгӕй дӕр сарӕзтой дугътӕ. Уыдони развӕлгъау фехъусын кодтой кӕмттӕм, зӕгъгӕ, хӕуыцы мӕнӕн хӕуыцы бон фӕзынут ӕмӕ, зӕгъгӕ, райсут хайад мӕнӕ хӕуыцы мадзалы. Уыцы мадзал уыдис, уыдон-иу фӕзылдысты, базылдысты-иу ӕнӕхъӕн цалдӕр мӕйы сӕ бӕхтӕм, ӕмӕ-иу уыцы бон ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу ацыдысты дугъы. Дугъ-иу раздӕр чи рбахӕццӕ ис фыццаг ӕртӕ адӕймаджы, уыдонӕн-иу ӕнӕмӕнгӕй дӕр стыр лӕвӕрттӕ бакодтой, мӕ цы уыдысты уыцы лӕвӕрттӕ? Уыцы лӕвӕрттӕ уыдысты уыцы нӕлгоймагӕн йӕ саргъы бӕх, кӕнӕ та йӕ хӕцӕнгӕрзтӕй искӕцы хорз хӕцӕнгӕрзтӕй кӕнӕ та йӕ ӕхсаргардмӕ дӕр ахӕмтӕ. Уый уыдис тынг стыр ӕгъдау ӕмӕ йӕ арӕзтой нӕ фыдӕлтӕ сом мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн ис тынӕм азтӕм дӕр. Мӕ мамӕ ӕппӕты фӕстаг куплет уый фӕлхатнон кӕндзынӕн. Фӕлӕ дзы цыппӕрӕм рӕнхъи сӕфтӕ, цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Ацы ран дзырд цӕуы, кӕсут, фыццаг куплеты дзырд цӕуы фӕластон мӕ фӕластон нӕ, дӕ цӕстыты сыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Ам та дзырд цӕуы фӕкодтон, уым кӕд суинаг афон уыди, уӕд ам та у абон ивгъуыд афон ӕвдисы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста, фӕсмон Къоста нӕ, фӕлӕ хъуыды чи у, ӕмдзӕвгӕ хъуыды, уый фӕсмон кӕны, ӕз фӕкодтон дӕ цӕстыты сыгӕй мӕхи ӕнӕхай. Хетӕгкаты Къоста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон литературӕйӕн у йӕ бындурвӕрӕг. Ӕмӕ ахъуыдыгӕнӕн нӕй, цы уыдаид ирон адӕмимӕ, Ирыстонимӕ, ирон литературӕимӕ, Хетӕгкаты Къостайы куыннӕ уыдаид. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр цы ӕмвӕзыстӕм нӕ литературӕйы мидӕг, цы фысджытӕ нын ис ирын дӕр, хӕрдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ талант арӕзтой Къостайы ӕмзӕрдӕтӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй, Хетӕгкаты Къостайӕн йе мзӕрдӕтӕ иу салдат чи нӕ уыдзӕн, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ уыцы бындур, уыцы бындур, Къостайы бындур сӕвӕрдта ирон литературӕйы. Ӕви, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст ирон адӕмы бындур нӕу. Дагестайнаг Расул Гамзатов афтӕ зӕгъы, Смӕдон Къоста Дагестаны адӕмӕн цы зындзинӕдтӕ уыдис, хӕудондон фыста мӕнмӕ дам афтӕ кӕсы. Ома Къостайы рыст, йӕ адӕмы рыст, сӕвӕрын кодта Къоста йӕ адӕмы рыст. Уый ӕрмӕст ирон адӕмы рыст нӕ уыдысты, фӕлӕ дунейы адӕмты рыст уыдысты. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ныхӕстӕ уыдисы, цыдӕриддӕр ын ахаст уыдисы йӕ адӕммӕ, уый ӕрмӕст ирон адӕммӕ ахаст нӕ уыдис, фӕлӕ уыдис дунейы адӕммӕ ахаст. Ӕмӕ йӕ ныхӕстӕ «Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная, отечество мое» ӕви ныхас, ӕви журы хӕуылмӕ Толстойӕн йӕ зӕрдӕ уыдис нӕхъӕн дунейыл баст. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Къоста махӕн уыцы бынаты лӕууы, куыд Уырысӕн лӕууы Пушкин, Лермонтов, Дагестанӕгтӕн Расул Гамзатов. Ӕмӕ афтӕ койсӕм мӕстӕгдӕр зынгӕ фысджытӕ уыдисы алы адӕмӕн дӕр кӕсытӕм. Уыцы фысджытӕ бындурӕвӕрӕг Гестевӕчӕн Къоста дӕр нӕ ирон адӕмӕн мӕнӕн ис ӕвсы бынаты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ахаст Къостамӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уа бирӕ хуыздӕр, бӕрзонддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, Къостайӕн йӕ ирон фӕндыр хъуамӕ уа алы хӕдзары дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ирон фӕндыр, Къоста ирон фӕндыр хъуамӕ уа алы куыстуаты дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ куысты хистӕртӕ чи сты, уый хицауады куыстуат кӕнӕ парламенты куыстуат ӕвӕццӕгӕн Къостайы чиныг хъомыл кӕнӕ дӕр уа йӕ стол. Къоста уыди математик, Къоста уыди ӕвзагзонынады дӕсны, Къоста уыди кинорежиссер, Къоста уыди аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Къоста уыди актер, Къоста уыди дирижер. Мӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕ не сты. Аррон дӕр дзы Къоста. Къоста уыди музыкант. Къоста цы нӕ кафт зыдта, европаг кӕфтӕ кӕй хонӕм, уыдонӕй. Ме фыссынц уыцы ран мӕнӕ гуырдзиаг композитортӕ. Хӕусы кӕфтытӕй, дам, сындӕггай рахызтис ирон хонгӕ, ирон къахфындзтыл кафтмӕ. Уыдӕттӕ таудзурӕг сты мӕ Къостайӕн ӕмбал ирон аивады нӕ уыди. Алцӕмӕ уыди рӕхсын, алцӕмӕ. Къостайӕн бирӕ хуызгӕнджытӕ разынди, цӕмӕй уал йӕхи пьесӕ Дуня ӕвӕрд ӕрцыдаид. Мӕ суанг уыцы куырдиӕттӕ ахӕццӕ сты Петербургмӕ, мӕ йын бар радтой. Дуня Петербург дӕр ӕвӕрд ӕрцыди, фӕлӕ Дуня сӕйраджыдӕр ӕвӕрд ӕрцыдис Пятигорскы. Пятигорскы сӕ фӕндон уыди, цӕмӕй Къоста искӕцы ролы ахъазыдаид. Йер нӕ дзурын цы ролы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдаид Светловы ролы, уымӕн мӕ нӕлгоймӕгтӕй Светлови ӕвӕрццаг фӕлгонц. Фӕлӕ Къостайы бафӕндыди, цӕмӕй дунейы фӕлгондзы хъазыдаид Анна. Мӕ Анна уыцы хъуыддаг сарӕзта. Еныр дзы баззад ахӕм мысинаг. Уыцы хъуыддаджы хомӕ Къоста ролыл кӕдӕй фӕндыди, уӕддӕр уыдон не сразы сты Къоста роль райстаид, уый, уымӕн ӕмӕ дам, ды режиссер куы нӕ уайад, махӕн спектакль йӕ къахыл не слӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ Къоста хӕст кодта режиссеры роль. Мӕ цы сылгоймаг фыссы, уый иу сценӕйы афтӕ фыссы, фӕстаг акты адӕм ӕркуырдтой авторы ӕмӕ, дам, азгъордтон фӕссценӕмӕ иу ран, иннӕ ран ме ссардта кӕмдӕр ӕмӕ йыл ныххӕцыди, тыххӕй агурынц адӕм, агурынц адӕммӕ. Къоста сценӕмӕ ӕрбахызт мӕ сӕ хъазгӕ куы федта, ацы ус фыссы. Уӕд афӕлдӕхта уым фырхудӕгӕй йӕхӕдӕг. Нал, дам, чъицыдта, фырхудӕгӕй ратул-батул кодта. Мӕ стӕй фыссы Къоста афтӕ, ӕз дам уый ӕнхъӕл никуыддӕр мӕ мӕ пъеса афтӕ рӕвдзӕй цӕудзӕни сценӕйыл. Мӕ кӕзӕны хъӕуы адӕмы цинӕн дӕр кӕрон нал уыди, суды налгъуызы фарстыл дзурӕг сты. Къостайӕн йӕхицӕн фыст у, бӕлвырд у, Къостайӕн йӕ мады хо уыди дӕлӕ Варянмӕ чындзыдзыд. Уыцы хъӕуи дӕлӕ Гурмӕ ввахс, мӕ уырдӕм чындзыдзыд ис. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр цымыдис кодтон, чи уыдаид уыцы лӕг, уымӕн ӕмӕ Варяны хъӕуӕн дӕр, Варян дӕр, Гур дӕр йӕ алыварс хъӕутӕ кӕд сӕ мыггӕгты кӕрӕттӕ фӕивтой, уӕддӕр фылдӕр ирӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ иу ӕрмӕджы разындис, уыдис уый дӕр ӕфсӕддон лӕг. Къоста уырдӕм йӕ мады хомарӕх цыди, уый тыххӕй йӕ дзурын. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй баззади мысинӕгтӕ Къостайӕн йӕхи ныхӕстӕ дӕр. Ӕрхъавыдис хӕуым Къоста хӕдзар аразынмӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕм тыхсын диссаг касти, Къоста йӕхицӕн хӕдзар куы сарӕзтаид, уӕд. Уыдтӕн ма иу рӕстӕджы Сурамы дӕр. Мӕ плитӕ иу хӕдзармӕ бахаудтӕн ӕмӕ мын уыдон кодтой иу ран цыдӕр станогы цъӕлтӕ, ерысытӕ уыдысты, сӕ куыд ӕртымбыл кодтай, цы зоны мафта, Къоста, мӕнӕ фыд зонгӕ уыдысты, куыд мӕ кӕцӕй, ӕмӕ Къоста, дам, нови афоны ваннатӕ иста, мӕ уый саг у, уый фыст у, бӕлвырд у, Къоста дыууӕ хатты нови афоны уыди, йӕ къахы тыххӕй счыты туберкулезын уыдис, мӕ уым ваннатӕ иста. Мӕ Къоста баззад иу хсӕв Хашуры вокзалы. Мӕ вокзалы хъахъхъӕнӕгтӕ уыди Плитӕй Хосы хӕдзарӕй. Ме ракодта сӕхимӕ. Мӕ домӕнӕй фӕстӕмӕ нӕ хӕдзармӕ рахсыди, мӕ мам кӕимӕдӕрты сиуи ӕмӕ дам цыдӕр цы цы зыдта, уый дӕр прокламацията мыхуыр кодта. Ерус хӕдзармӕ загътой, нӕ фыды хомӕсты Тбилисы уыцы нывтӕ. Мӕ ныццыдтӕн Къамочи Тъире, ссардтон уыцы квартирӕ, сылгоймаджы дӕр ссардтон, фӕцинтӕ мыл кодтам дӕр, гуырдзиаг ус уыди, цыппар лӕппу йын уыди, уыдонимӕ дӕр базонгӕ дӕн. Мӕ сӕ ныхас цӕуыл фӕци, рӕстӕджы фӕтарстыстӕм, мӕ ппӕт нывтӕ дӕр басыгътам. Мӕ уыцы фадыджы мӕнӕн ногӕй баф исты саразынмӕ бафтын мӕ къухы ницы, ницы бафтыдис. Еныр бирӕ ныхӕстӕ ис. Леуан хуымӕтӕг лӕг нӕ уыди. Леуан уартӕ Чехияйӕ райдианмӕ кӕм цы нӕ хӕстыты иста хайад, и Остбӕстӕйы уыди. Мӕ фӕстаг хатт йӕ дыууӕ къахы дӕр фӕцӕф сты. Мама лӕугӕ скодта, службӕхъом уыдис, фӕлӕ йӕхи ракурын кодта. Гъеуӕд мӕ Дзӕуӕджыхъӕу хӕххон милицӕйы хистӕр ссис. Мӕ ацы хъуыддӕгтӕ гъеуӕдмӕ, гъеуӕдмӕ хауд. Къоста сидзӕрӕй хъомыл кодта мӕ Дзӕуӕджыхъӕуӕй Нармӕ у 94 километры. Мӕ йӕ сывӕллон куыдтӕ хъомыл кодта, цы уавӕрты, уый кӕй зӕгъын хъӕуы, цъус зын зӕгъӕн у. Нырма зӕгъын хъӕуы уыимӕ Леуан. Хӕххон лӕгӕн куыд бантысти паддзах хицауадӕй зӕхх райс быдыры ӕмӕ дзы хъӕу сараз. Уый та у дзурӕг уымӕ, паддзах хицауады цӕсты Леуан кадджын уыди. Йӕ хорзӕхтӕ дардыл уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр нацийӕ, стырдӕр нацийӕ куы уыдаид, уӕд йӕ пъагӕттӕ дӕр егъаудӕр уыдаиккой. У, фӕлӕ йӕ хорзӕхтӕ бирӕ уыдысты, бирӕ хӕстыты иста хайад. Ӕмӕ равзӕрста Хъӕрӕсейы зӕхх, Черкъесты зӕхх, Лабӕ. Къартъамӕ бахаудта куыд Георгиевско-Осетинское село. Къостайы райгуырӕн бон ирон адӕмӕн сси бӕрӕгбоны бон, ирон ӕфсаджы, мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Махӕй ирон адӕм Къостайы райгуырӕн бон ӕрвылаз дӕр нысан кӕнӕм, юбилей уын уа, нӕви уын уа. Къостайы райгуырӕн бон ӕрвылбон дӕр ыл дзурын хъӕуы, алы бон дӕр ыл дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй зона Къостайы, Къостайы сфӕлдыстад, Къостайы ирон фӕндыр чи нӕ зоны, ӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕ нӕ кӕсгӕ чи нӕ зоны, уый йӕхи хъуамӕ ирон адӕймагыл дӕр ма нымайа. Къостайы хуызӕн ирон адӕмӕн ничи балӕггад кодта, уый йӕ цард снывонд кодта ирон адӕмы тыххӕй. Къостайы хуызӕн ирон аив литературӕйы мӕсыгыл Къостайы ставддӕр дур ничи бавӕрдта, ӕмӕ Къоста уый аккаг у, цӕмӕй йын йӕ раттӕг адӕм кад кӕной. Къоста иууылдӕр архайдта йӕ царды, цӕмӕй йӕ адӕмӕн исты уыдаид, йӕ адӕмы рухс цардмӕ цӕмӕй кодтаид. Ӕмӕ абон мах, йӕ фӕдонтӕ, хӕсджын стӕм, цӕмӕй Къоста йӕ адӕмӕн цы фӕдзӕхста, уыдон ӕххӕст кӕнӕм. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ кӕстӕртӕн амонӕм, нӕ кӕстӕртӕн сӕ цӕмӕй зоной ӕмӕ сахуыр кӕной, уымӕн ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй иу дӕр аппаринаг нӕу. Къостайӕн йӕ чиныг Ирон фӕндыр куы фӕзынди, уӕд уый сӕр рывӕрдта ирон литературӕйы бындурӕн дӕр ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕн дӕр. Къоста у ирон литературӕйы райдайӕг ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрӕг дӕр. Къоста кӕд ирон адӕмы цардыл тынг тыхстис, ирон адӕмы сомбоныл тынг тыхстис, сӕ рухс цардмӕ сын бӕллыди, уӕддӕр уый никуы бабырыди йӕ адӕмы хъузджы. Уый бӕллыди, уый тырныдта ӕмӕ сидтис, цӕмӕй адӕмтӕ, ӕппӕт дунейы адӕм цӕрой ӕфсымӕртау. Уый дзырдта, зӕгъгӕ, маргъуонмӕ, зӕгъ, хӕлардзинадмӕ дуне, Фыдыбӕстӕ ӕппӕт дунейӕ ном. Ӕмӕ хӕудӕттӕ хъуамӕ ххӕст кӕнӕм. Мӕ мӕн фӕнды абон мӕ ирон адӕммӕ уый бадзурон, цӕмӕй зоной, Къоста цӕмӕ бӕллыди, Къоста цӕмӕ тырныдта, ӕви сын Хуыцау радта. Къоста дзырдта, зӕгъгӕ, ирон адӕм ӕфсымӕртау цӕрут, ирон адӕм кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут, ӕмӕ уый нӕмӕнгхъуамӕ у. Ӕз алы бон дӕр мӕ царды стыр Хуыцаумӕ кувын, цӕмӕй ирон адӕмӕн иу зонд радта, иу хъуыды дзы радта, кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕрӕдзи хъахъхъӕной ӕрмӕстдӕр дзыхы дзырдӕй, ӕндӕр кӕрӕдзи ницӕмӕй бамбардзыстут. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны. Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та-иу бирӕгъ нард хӕдмӕл хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтысти, уалынмӕ уӕныстӕг хурхы нынныхсти. Атылди, адаргъ и, нал уыд йӕ сӕрӕн, амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕфсӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджыты донбылтыл зилы, бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ тилы. Ай та цы диссаг у, рагӕй-ӕрӕгмӕ, никуы мӕм бабӕллыд бирӕгъ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕхӕлд, абадт йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕныс? Сырд ма кӕм дзуры, иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъыр. Хърихъупп цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта даргъ бырынкъ, афтӕмӕй уӕныстӕг сдавта. Бирӕгъ ысулӕфыд, фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъуппӕн бадзырдта: Цӕй-ма, мӕ мызд мын! Сырд дын фӕхъӕр ласта: Ай, дзӕгъӕлхӕтӕг! Гас мын кӕй баззадтӕ абон дӕхӕдӕг! Барст дын ацы хатт ацы тыхтона, Искуы ма фембӕлӕм, додой дӕ къона! Хӕлар мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзы. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлдзӕхӕй, уӕлдзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕрмӕттӕм дӕр хъусы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, Дӕ искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй. Дӕ фидар фӕлтӕрды риуӕй хъусын хӕрзы. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлдзӕхӕй, уӕлдзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъарммӕ фӕзын. Ӕрмӕрдтӕм дӕр хъусы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл лӕвар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, Ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Ӕрмӕрдтӕм дӕр хъусы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ кӕд искуы фӕндонӕй Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, Ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай.